Hola, hoy les voy a enseñar lo que es el efecto sirena. Vean, estos son unos polvos súper finitos, más finitos que los anteriores que les había enseñado y aparentan ser de un color, pero en realidad es otro. Y depende del fondo del que esté encima el polvito, cambia de color, no, brillan increíbles. Se notan increíble, igual que como los anteriores les había enseñado, se pueden mezclar con gelish, acrílico, encima, sobrepuesto, encapsulado, como sea, brillan increíbles, se ven muy bonitos, tienen unos colores muy vistosos y pues miren, ya para dejarles de platicar más, mejor se los enseño. Son estos pequeñitos, miren, les voy a enseñar primero el efecto Sirena Gold. Os ya puesto supuestamente da un brillo así como doradón, pero si se fijan ustedes lo ven y dicen, pues no se ve muy dorado, si brilla como azul y plateado. O sea, como les dije, dan un color como engañoso. Este según es el dorado. A ver, veamos, este es el verde y se ve como rosa. Y ustedes dicen, ay, se equivocó de tapa. Pero no. Miren, una cosa es puestos, otra cosa ahí solitos se muestra. Miren, este es el morado y se ve como destellos como verdes. Este otro es el rosa. Miren. La base de pues de esta colección es, si se fijan, como blanco y un polvo muy finito. Este es el plata, no les dije. Este es el plata, pero es como que su color base, ser como de polvito blanquito. Este es un mix, como que, bueno, yo lo veo como mix, como que mezcla todos los colores un poco, ¿no? Y ahorita ya los verán aplicados. Vean, aquí ya está aplicado. Este es el color morado. Vean, con fondo negro luce más que en un fondo plateado transparente. Nada más que no enfoca bien. Vean ahí como en el transparentón brilla muy poco el morado y se ve más como verde. Pero en el fondo negro brilla increíble. Este es el fondo verde. Bueno, el brillo verde. Y vean, tiene un brillo verde espectacular como de cola de sirena, ahora sí. Brilla increíble en el fondo verde y en el transparente. No se aprecia tan bien como en el fondo negro. Vamos a ver ahora el fondo rosa. Vean, también brilla muy bonito. O sea, a mi parecer se aprecian mejor en el fondo negro, pero yo se los pongo en el transparente y en el negro para que vean la diferencia. Este es el mix. Vean, es como, no se aprecia bien, pero es así como entre dorado, verde. Tiene ahí una mezcla de todos los colores. A ver. Este otro es el plata. Miren. Igual en negro, como se aprecia más que en el transparente. Pero también brilla muy bonito. Y el gold. Ay, no, a mi parecer, este es de mis favoritos. Vean qué cosa tan bella, brilla increíble. Igual en el transparente no se nota tanto, pero también se aprecia. Es como más sutil del lado transparente, pero ya en negro se aprecia mucho más todos los colores y se ven increíbles. Y miren, aquí les tengo ya al fin todos los que les había enseñado. El camaleón, aquí está.
los que les enseñé ahorita, los de efecto sirena, que son de los polvitos finos. Este otro, la colección de Sirena Pop. Y aquí el Glitter Eyes, pues son colores más fríos, ¿verdad? Como lo dice, de hielo. Aquí están todos los videos que les había hecho anteriormente, todas las colecciones, aquí están en muestra y ya juntas.